Dat hei ass e Mini-Modell vun där Maschinn, déi haut aus engem Kandidat e Gewënner mécht. Sou eng gutt Finall gemaach. Zwee Finalisten. Egal wat gemaach. Zwou Ekippen. Go! Ok. An 2 Deeg Zäit fir eng Kettereaktiounsmaschinn am Groussen ze bauen. Rull, ech schwieren der! Um Enn kann awer nëmmen een de Geldpräis vun 10.000 Euro mat heem huelen. Et ass gaang! Wëllkomm bei der grousser Finall vun der drëtter Saison vun Take Off, der Science Challenge Show! D'Finall vun Take Off ass elo esou den Endspurt a lo geet et esou richteg lass. Lo ballere mer nach eng Kéier déi lescht puer Deeg duerch. A menger Ekipp ass d'Yeva, huet elo déi lescht Zäit och wierklech vill matgeschafft. D'Leslie, mat déi kreativste Persoun vun dëser Saison. De Marc, hie ka gutt bauen. D'Finall ass also déi lescht Etapp vun enger laanger Rees, déi sech elo hei am VEWA ofspille wäert. Och fir eisen zweete Finalist, de Frédéric. An der Finall vun Take Off ze stoen, dat ass net näischt. Ech sinn u sech net esou opgereegt, ça passe ou ça casse. Ech hunn einfach Loscht unzefänken. Meng Coéquipiere sinn de Paul, hien ass den Handyman, hie gëtt gutt eens mat de Maschinnen. De Loris, ech sinn duerchaus gutt Kolleege mat him ginn. D'Sienna, hatt huet sech ëmmer mat sengem Kapp dobäi bewisen. U sech wënschen ech mer, dass béid Maschinne funktionéieren. Wat ech beim Fred fäerten, ass, datt et genau wéi bei deene leschte Saisonen grousse Jong brong Hoer gewënnt. Ech sinn ganz gespaant ze gesi wéi seng Maschinn ausgesäit, wat hatt sech do ausgeduecht huet. D'Aufgab fir des Finall ass bekannt, D'Finalisten mussen eng Rube Goldberg Maschinn bauen, also eng Maschinn bei där een Element dat anert ausléist an déi komplett eegestänneg fonctionnéiert soubal een se a Gang setzt. D'Zil ass et, méiglechst no un 100 Sekonne Lafzäit ze kommen an e puer Reegele goufen och vun eisen zwee Coache festgesat. Datt et 15 Elementer minimum musse sinn an een Element däerf och net méi wéi 15 Sekonnen daueren. An da mussen se och nach mindestens zweemol op zwee Meter Héicht kommen. Also si musse minimum elo nach 3 elektresch Elementer dran hunn. Eng zousätzlech Reegel ass, dass d'Maschinn hir Aventure bei Take Off soll verzielen. Ça marche? C'est exactement cela. Hu mer keen Tape méi? I saw duct tape. Il est en train de tout casser. Dem Olivier säi Kapp. Verschidde Leit nenne mech e Meeschter vu mengem Handwierk, ech net. Mäin Zil fir haut ass, dass d'Maschinn steet a villäicht schonn eng Kéier am Duerchgang getest ka ginn. Dat wier den optimale Fall. Bon Loris, wéi maache mer dat hei? Ech brauch zwar schonn deng Hëllef, net dass de einfach hei stees a chôméiers. Jo ok, nee waart, dat ass gutt, dat ass ganz einfach, Stéck hei drop an dat heiten, ech ginn béid am gedréckten Zoustand da fett pechen. Hustler. Jo ok, ech sinn een Hustler. Déi 15 Elementer fänken un mat engem Bus an deen fiert eng Ramp rof an deen rennt an de Bazar. An deen start och de Chrono. 100 Sekonne Lafzäit, dat ass jo d'Zil. An fir dat ganz präzis kënnen ze moossen, muss d'Maschinn mat engem Buzzer ophalen, deen d'Zäit stoppt. Deen heiten Uknäppchen start dëse Moteur, dee fänkt u mat dréinen. Duerch d'Rotatioun vun dem Moteur gëtt en Nol an de Ballon gepickt, wat mécht, dass de Fliger dann lassgelooss gëtt a rofflitt. An do si lauter Fotoe vun Take-Off drun. Seng Visioun vun enger Rube Goldberg Maschinn ass fir de Frédéric awer net eréischt hei am VEWA entstanen. D'Kandidaten haten am Virfeld vun der Finall zwee Méint Zäit fir ze skizzéieren, ze plangen an ze testen. Ech wäert ganz éierlech sinn, ech hunn am Ufank mer geduecht, oh dat wäert scho goen, oh dat wäert scho goen, oh dat wäert scho goen, ech man dat muer. Bis ech dann esou en Uruff kréie vum Joseph, dee seet, hei Freddy, ënnerschätz du dat net e bëssen alles? D'Kandidate mussen iwwregens och net nëmmen hir Visioun a Realitéit ëmsetzen, mee se mussen och hir Ekipp dirigéieren a guidéiere kënnen. An dat kléngt ëmmer méi einfach, wéi et a Wierklechkeet ass. Dat Schwieregst wärend der ganzer Preparatiounsphas waren d'Nerven, well ech hunn mer eng Idee gemaach vun der Maschinn, ech hunn awer ganz vill missen erklären. Dat heescht, jidderee muss wierklech op der nämmlechter Wellelängt sinn. Dat heescht, dat wat een do am meeschten héiert ass, Wat muss ech maachen? An dat ass enorm schwéier, all déi Stëmmen nozelauschteren, Jo, Fredi, ech brauch dech hei, jo, hei, ech brauch dech do, ech brauch dech do, ech brauch dech do. An da probéiert een och selwer nach iergendeppes geschafft ze kréien. D'Konditioune fir dem Fred seng Ekipp waren och net ëmmer evident. Also mir hunn ugefaangen mat schaffen dobaussen bei mir doheem. Dat war ee ganz ongënschtegen Dag wou mer do ugefaangen hunn, well et huet ridra geschneit. Ech mengen et loungen dono 5 Zentimeter Schnéi, et war minus 4 Grad, et war äiskal. Zum Gléck krute mer dann de Weekend drop Sandweiler zur Verfügung gestellt, de Mister Science Lab, wou mer dann dono hunn kënnen de ganze Weekend schaffen a gehëtzte Räim. Bis seng Maschinn awer elo hei am Vewa fäerdeg steet, huet de jonke Finalist nach e wäite Wee viru sech. Mee Zäit hunn se a priori nach genuch. Wann de Fliger dann hei ukënnt, dréckt deen de Weenchen un, deen dann hei erofrullt. Ënnen drënner hänkt eng Mopp drun, déi dann hei iwwert de Flapp geet. So my first element is the mop and it basically is symbolic of the dogs that came to visit us as part of the therapy from Frank. They were puppies so they would pee all over the floor and we would have to mop everything and I felt like that was still a really important part that everyone experienced. De gréisste Critère deen ech ginn hunn, et war, kuckt dass et net esou eng Saach ass vun, ah, Sonndes de véierzéngten, wann de Mound mam Jupiter an där Positioun steet, dann funktionéiert et villäicht, awer dass et wierklech 100 Prozent vun der Zäit klappt. Et ass eigentlech déi méi gescheite Strategie fir déi 10.000 Euro ze gewannen, mee mir hunn awer eng Preferenz fir déi Strategie, datt een déi gäilste Maschinn baut. An wéi et elo ausgesäit, ass d'Ella awer do wierklech eng Nues vir. Kreativitéit ass méi worth wéi Money. Et war de Bopa, deen de Kickstarter fir dem Ella säi Parcours bei Take Off war. Deemno sollt hien och symbolesch de Start vun senger Maschinn hei an der Finall sinn. Hei hunn ech eng Konstruktioun gebaut, mat mengem Bop souguer, fir mäi Bop ze representéieren, mat engem Patter, deen hei schéi fräi schwénge kann an dann préférablement och de Buzzer hit an gläichzäiteg hei e Ball vun sengem Tee rofgeheit. Dee Ball huet hei eng kleng Ös an duerch déi Ös hu mer dann eng Schnouer bis ganz ganz do ënnen bei dat éischt Element gespaant fir einfach alles ze kickstarten. Am Precasting waren de Fred an ech zesummen an engem Team, jo do war nach den Noah derbäi a mir hunn dat heiten effektiv raséiert. Hei war war den Ufank vun Take Off souzesoen. Wann de Golfball hei erof kënnt, dann schléit en den Tennisball hei an déi Këscht. Dat schléit den Bigel hei erof, wouduerch d'Gewiicht erof. Seng Take-Off-Aventure wéi eng Kettereaktiounsmaschinn erzielen, eng Aufgab bei där Ella sech kreativ komplett ausliewe konnt. Eis Maschinn ass flashy. Och bei him si munch Stonnen drop gaangen, nieft de Studien zu Heidelberg. Ech si midd, ech hunn net genuch geschlof, d'Nervisitéit kënnt och erop elo grad. Tatsächlech hunn ech meng Uni komplett ignoréiert, nëmme mech op Take-Off fokusséiert. Deelweis eleng bei sech doheem an deels zesumme mat senger Ekipp. Wat méi verréckt, wat besser, schéngt bei him e wéineg d'Devise gewiescht ze sinn. Mee d'Maschinn muss och funktionéieren, fir de Geldpräis an den Titel kënne mat heem ze huelen. Ech hoffe wierklech, datt meng Maschinn funktionéiert. Dat ass mäin Zil fir hei, well da sinn ech scho mol besser wéi 50 Prozent vun deene leschte Finalisten. D'Ella hat ass Chemikerin, dofir duerft e chemescht Element net feelen an dat hei gefält mir natierlech als Chemiker och besonnesch gutt. Hatt huet hei den Olivier ofgebilt an den Olivier, deen kuckt e bësse rosen an hatt wollt och esou e Bild huelen, well an den Aperhoer vum Olivier, do ass nämlech eng Base dran, NaOH fir genau ze sinn. Wann dat heiten elo no uewe gezu gëtt, dann drëpst d'NaOH an dës Flëssegkeet an da gëtt des Flëssegkeet rosa. Voilà, an e Laser, deen duerch d'Flëssegkeet duerchgeet, deen detektéiert dann, wann eng Faarfännerung ass, an dann gëtt dat nächst Element declenchéiert. An esou Elementer wëlle mir an dëser Show gesinn, déi fannen ech wierklech genial. De Feiertornado brennt dann, d'Feier geet erop. Hei uewen hu mer e Ballon plazéiert, deen dann iergendwanns explodéiert. Soubal de Feiertornado platzt, fält deen Hummer dann op de Switch vum Lafband. De Cube fält op déi heite Multiprise an déi Multiprise mécht hei de Ventilator un. Domino stéisst ëm, mécht d'Paart op fir de Fond du Panzer. Eis Bake-Off-Maschinn, géing ech soen. Wann ech elo op d'Preparatioun kucken, soen ech, ok, Ella huet wierklech ee Virsprong an de Fred muss do wierklech noleeën. Mee ech mengen awer, de Fred huet eng vill méi einfach Maschinn. Dat hei ass ee ganz witzegt Element vum Frédéric senger Maschinn. Si hunn d'Kou vum Paul senger Show einfach missen abauen. Dat ass einfach ee Must geweecht. Déi gëtt nämlech vum Staubsauger hei opgeblosen an den Hiewel deen ass am Ufank erof. Wann d'Kou dann opgeblosen ass, da gëtt den Hiewel eropgedréckt an dann lant de Laser hei genau an der Trajectoire fir déi rout Ballonen ze zerschéissen. De Laser ass extrem staark an dee schéisst duerch alles, ausser wäisse Pabeier. Dënne wäisse Pabeier geet duer an da mécht en näischt méi futti. Dofir hu mer och hannert dem Ballon, wou de Ballon ass, wäisse Pabeier, dass en näischt duerchbrennt do. An ech hunn da mat menge Cembalestänneren och opgebaut, dass de Laser, soubal en nach eropkuckt, éier en aktivéiert ass, näischt soll futti maachen. Pass op, Laser, 3, 2, 1, ah, de Laser ass net un, Laser muss ugemaach ginn. Hei si lo 3 Elementer déi sech hannerteneen enchaînéieren. Den éischten ass de Starge aus dem Movement Episod, den hei lues rofrullt bis en virun de Sensor kënnt. Nodeems deen aktivéiert guff, wäert de Lego Moteur hei dës Verbandskëscht no vir zéien. Déi gëtt dann laanscht d'Manett vum Zuch gezunn, deen dann ufänkt mat fueren an déi Pingpongsbäll, sou wéi am Musekepisod, alleguerte fortdickst. Dat heiten ass een Element, iwwer dat hu mer ganz vill diskutéiert. Dat heescht, dat heiten ass wierklech no go, dat doten ass net akzeptabel, dat kënnt der net huelen. Am Ufank haten se d'Iddi, fir eng Bull hei duerch den DNA-Modell lafen ze loossen an dofir hu se den DNA-Model och hu missen upassen. A fir eis war dat dann ee flott Element, vue dass et och aus der Show ass. Mee si hunn dunn awer gemierkt, dass d'Bull net esou wierklech gutt doduerch leeft an dunn hu se et einfach mat engem Tube ersat. An hu mir awer fonnt, Bah, elo eng Bull, déi einfach duerch en Tube geet, dat ass awer net méi dat, wat der eis versprach hutt. Zum Beispill wann eppes widder eppes kënnt, doduerch gëtt eng Fieder aktivéiert an eppes anescht eropgeschoss. Dat ass dann, do hu mer zwou verschidden Zorte vun Energie, eng stockéiert Energie, déi dann liberéiert gëtt duerch d'Element an déi weidergeet. Dat heescht, dat ass eigentlech e bessert Element fir eis. I brought the bubble gun just in case. We could have it attached here and it falls into a bucket and it pulls the trigger and then there's bubbles flying everywhere. Yeah, I want the bubble machine. Well mir jo virdrun net vill vun him gesinn hunn, diskutéiere mer elo iwwer déi Saachen, wat soss eigentlech virdru sollt passéieren. An dat kreéiert natierlech Frustratioun. I'm gonna add a mouse trap in the tubings and then it pushes it off the side and pulls this down, then it will activate that and then there will be bubbles everywhere, like in the show. An do hu mer gesot, ok, da fanne mer et wierklech erëm cool. Frédéric has helped me along my journey in Takeoff and so it's only fair that I also give back and we've become really a family in Takeoff and a family does what they need to do to help other people in their family so. Ech kucken e bësse riwwer bei d'Ella, wat bei him sou leeft. Do war zimlech schnell lungen all seng Elementer do op der ongeféier richteger Plaz an déi hunn all mega spektakulär ausgesinn, muss ech soen. Mega originell, flott bemoolt, flott gemaach. Just se gesinn all sou. Komplizéiert aus. Ech si grad dobei Xylophon zesummen ze bauen, just ech sichen ee Stéck wat net hei derbäi ass. Dat doten ass komplett wéi et soll sinn. Hei ass e musikalescht Element, wat mer besonnesch gutt gefält. Hei hu mer e grousst Rad, wat wäert dréinen, an op dësem Rad sinn esou déi Stëfter hei drun. An déi Stëfter, wann déi hei laangscht d'Bengele vum Xylophon kommen, Da ginn déi erop geholl an dann soll dat en Toun spillen. A sou sollt dat dann d'Take-Off Melodie ginn. Natierlech d'Take-Off Melodie ass relativ komplex, dat wäert wahrscheinlech net déi richteg Melodie ginn, mee schonn eleng fir sou e schéint Element ze maachen, fannen ech super. Um Rad hei drun, do sinn nach Zännrieder an déi declenchéieren dat nächst Element. De Placement vun der Staang ass unfortunate, ech weess, mee mir ignoréieren dat. Du muss iergendwéi e System fannen, fir dat hei festzemaachen. Ok, dat dierf weder eran nach erausfalen, well dat ass geféierlech Geschoss. Ok, an dat heescht, ka sinn, datt e bei dem éischten Test dohannen zerschmettert. Oppassen! E mécht souguer Wii! I mean, dat war perfekt, ne? Bei sengem nächsten Element rullt de Ball hei d'Schinn erof an den Tube. Deen Tube ass mam Staubsauger verbonnen. Dee Staubsauger katapultéiert den Ball widdert eng Zilscheif. D'Zilscheif ass och fir de Marc, well heen Bouschéisse gemaach huet. Do gëtt d'Bitzmaschinn ugemaach duerch d'Zilscheif déi drop fält. Dat mécht, datt meng Spillchen dréit. an déi Bull hei d'Bunn roflafe léisst an dëse dës Dous. Dës Dous fält dann beschtefalls riicht erof op de Buzzer. An zum Schluss hu mer d'Resurrection vum Sienna a vum Marc. Hei ass eisen zweeten Lego Mindstorms. Deen enchainéiert zwee ganz grouss Elementer. Wann deen den Push-Signal kritt, zitt deen dëse Moteur un, deen dann duerch e Seel connectéiert ass hei drunner. Dat fält da rof, zitt e Gewiicht rof, wat dann hei uewen aus dem zweeten Element d'Holzstéck rauszitt. Do si Jicken an Inten dran, déi dann hei duerch rof falen, fir dann dat nächst Element ze aktivéieren. D'Inten déi krut ech vu menger Bom geschenkt am Summer. An dat einfach eng Këscht gewiescht mat 100 klengen Intecher dran. An ech hunn ugefaangen déi iwwerall ze verdeelen, ënner anerem zu Takeoff, an si mer e bëssen un d'Häerz gewuess. Dat gëtt erausgezunn, d'Inte falen erof an ënnen ass een Typ wat en no vir bréngt fir da mäin drëtt Element ze starten. Mär huelen hei lauter Hummeren an am Fong maache mer déi zesummen. Ech maachen dat grad ausernee fir der méi zesummen ze kréien. Déi wäerten een nom aneren erofgezu ginn op de Buedem, bis ganz zum Schluss dat déckt Stéck Holz op dem Buedem lant. Méi Hummere well mer am Moment bei 2,9 Sekonne sinn a mer bräichten der 3. 3 Sekonnen, dat kënnt dovunner, dass mer keng 3 Segmenter méi kuerz wéi 3 Sekonnen däerfen hunn. A mat den Inte gëtt et ganz knapp an dofir kucke mer, dass dat heiten definitiv méi wéi 3 Sekonne sinn an dann hu mer kee Bordell. Dat gëtt also e bësse sou wéi e Kran, deen den décke Ball do wäert halen. An deen rennt dann an de Küben an dat ass sou wéi deen deen décke Bagger do, deen dann sou eng déck Bull do unhält an hinnen dann d'Haiser do futti mécht. Dat heiten ass da elo d'Schlusselement, de Wrecking Ball. Nodeems vum leschten Hummer dëst Stéck Holz rofgezu gëtt, beweegt dee sech ganz hei an dem Lucie säi Gesiicht, fir dass déi 3 Klätz dann hei eroffalen, riicht op de Bazar. Al oder Marc, wou wäert de Laser stoen? Se stelle vill Froen. Se stelle wierklech vill Froen. Sou datt ech keng Zäit hunn selwer ze bauen. Mee si maachen dat. Ech gleewen drunner, datt ech dat richtegt Team gewielt hunn. Huet en e Stil fir ze dirigéieren, deen vläicht e bëssen ze vill dirigistesch ass an ech mengen momentan schlécken se et nach alleguer, well ech soen, ok, et ass elo 3 Deeg, mee hm, also ech giff mech net esou erëmkommandéiere loossen. Du méchs der eng Idee, du schaffs se bëssen aus an da kënns de mat der ganzer Idee bei mech. Aplaz bei all Stéck bei mech ze kommen. Op den éischte Bléck gesäit et duerno aus, wéi wann esouwuel de Frédéric wéi och Ella schonn um éischten Dag eng zimmlech performant Maschinn do stoen hätten. Mee den éischte Bléck täuscht, nach konnt kee Kandidat testen an d'Zäit verflitt. Dat kraazt un den Nerven. Mir ginn net fäerdeg. Et ass net méiglech, eng Maschinn an deem Ausmooss komplett an zwee Deeg ze bauen. Et huet e bësse méi laang gedauert, mee lo, dat huet e bëssen demotivéiert, well d'Leit si midd, dat ass normal, et ass vill ze dinn, et si vill Klengegkeeten, wou een net erwaart. Ech menge mir si sou hannendran, also fatalement hannendran. Puh, ech hat gehofft mir hätten haut schon een Test vun iergendeppes, awer se si lues ënnerwee, soen ech mol. Den éischten Dag ass gelaf. Hei am Veva ginn elo gläich d'Luuchten aus an hoffentlech kënnen eis zwee Finalisten iwwer Nuecht genuch Energie tanken, well muer erwaart si déi allerlescht Ligne droite a Richtung vum finale Showdown. Take Off Saison 3, eng Aventure, déi am Mee zejoert ugefaangen huet, wéi de Frédéric an Ella sech um Casting virstelle komm sinn. Fir de Fred war et iwwregens och net déi éischte Kéier. Nee, ech hunn mech bei der Saison 2 och beworben. Ech war am Ufank ganz demotivéiert, nodeem ech et net gepackt hunn, awer dann hunn ech mer gesot, Hei komm, rapp dech! Du weess elo wat s de falsch gemaach hues, maach nach eng Kéier mat, et schued näischt. Sinn ech en Boxemännchen elo? Si zwee ware vun Ufank un grouss Favoritten. Ella konnt sech am éischten Episod ganz uewen un der Spëtzt vum Klassement positionéieren an hat sech domat zimmlech séier eng Plaz an der Show geséchert. Ech sinn, ech sinn mega stolz op mech. Also ech hat net geduecht, datt ech weiderkommen. De Fred dogéint huet eng Glanzperformance am zweeten Challenge geleescht an huet domat net just sech selwer, mee och seng ganz Ekipp an d'Show katapultéiert. Déi éischt Episod war ganz stresseg mat dem ganz neie System, wéi schnell ee ka rausfléien. Jo, ech si weider, ech hat net erwaart. Zwee Kandidaten, déi an hirer jeeweilegen Ekippen, giel fir de Frédéric a mof fir Ella, jo a priori ëmmer Konkurrente waren, sech awer net onbedéngt esou gesinn hunn. Déi Giel sinn eis un d'Häerz gewuess, mir wielen déi Rout. An um Enn esouguer super am Team fonctionnéiert hunn. Fred war hei, Fred war, ech war do an da war et op eemol esou, ok mir wingen dat elo als als Team. We can buzz him and then do this. Jo, och wann d'Ella lo zu Heidelberg op der Uni ass an dat heescht net ganz vill bei sengem Team ass, ënnerschätzen ech et op guer kee Fall. Woch fir Woch hunn si bewisen, dass si hir Plaz hei bei Take Off absolut verdéngt hunn an hu vollen Asaz bewisen. Also Fred an ech sinn déi éischt Finalisten, déi nach ni an engem Duell waren. Wou ech déi éischt 12 gesinn hunn, déi weider sinn, hunn ech mer geduecht, hei, déi kéinten all duerno an der Finall sinn. An dat souguer dann, wann d'Nerven e wéineg platt waren. Dat Schwieregst bei Take Off ass zu all Moment seng Nerven ze behalen. Et ass en Up and Down bëssen heiansdo gewiescht. Ech hu mech tatsächlech an all Episod rausfléie gesinn. Take Off bleift fir si eng onvergiesslech Aventure. Take Off ass eng Experience. Ech mengen dat schéinsten ass sou d'Frëndschaften déi een sech awer mécht. An elo kuerz virum Zil sinn d'Ambitioune grouss, mee de Spaass bei der Saach nach vill, vill méi. Also dat heite sinn Haaptpunkter déi mer nach musse maachen. Do gefält mer. Dat ass genau wéi ech et wollt hunn. Genau wat ech am Kapp hat. Ech si mer sécher, dass déi éischt Kéier net komplett wäert duerchlafen. Da kucke mer, wou hänkt et, wéi kënne mer dat fixen an dann nach eng Kéier, nach eng Kéier, nach eng Kéier. A wa mer hei musse bis ech weess net wéi laang sinn, dann ass dat esou. Also ech hunn net esou gutt geschlof, well ech mengen d'lescht Joer hate mer awer schonn déi éischt Duerchleef oder mindestens vill méi Tester gesinn bei de Maschinnen. Mir ginn eng Kéier d'Maschinn duerch, wat mer alles scho gemaach hunn, wat mer nach ze maachen hunn an dann deele mer nach eng Kéier d'Aufgaben op. De Marc weess wat e muss maachen, hien ass just och selwer vill ze vill um Brainen, dat heescht him muss ech Pausen operleeën. An déi aner, se wëllen absolut näischt falsch maachen, wat gutt ass, mee se däerfen och Saache falsch maachen an duerno rektifiéieren, mee Haaptsaach se maache mol. Wa mir e bësse méi wäit ginn, stéiert dech dat? Hei hannen hu mer relativ schmuel, dat heescht dat geet. Däerfe mer e bëssi Ja, ja, ja. Ok, merci. Ech kréien net vill mat vum Fred. Ech weess, datt hiert steet an ech weess, datt hir Elementer méi sécher sinn, awer deementspriechend och méi langweileg. Déi läit drop, se gëtt ewechgezunn, de Ball leeft net riit. Also mir hu vill probéiert an ech weess net. Do ass keng Domm Paul, mee ech ginn eppes iessen, ech sinn dout. Leit, wéini gi mer iessen? Haut net. Soubal dat doten, dee Rescht steet, kënne mer iesse goen. D'Finall vun Take Off spillt sech iwwregens net ouni Grond am Veva zu Diddeleng of. Eng al Industriefriche, déi haut fir Kreativitéit steet. Et ass eng Plaz, wou ee baut, wou een test, wou ee sech traut. Dëse Lieu spigelt dës Finall also perfekt erëm. Et ass hei, wou hir Iddien quasi zum Liewen erwächen, a wat méi kreativ, wat besser. Dëst Joer gëtt et nieft dem Haaptgewënn vun 10.000 Euro nämlech nach en anere ganz besonnesche Präis ze gewanne fir eis Kandidaten, de Kreativitéitspräis. A wien dee kritt, dat decidéiert de Serge Ecker vum D-Kollektiv aus dem Veva. Wat mer immens gutt gefält ass den Improvisatiounstalent oder einfach mol mat den Moyens du bord ze schaffen. Ok, ech muss elo nach eppes fixéieren, wéi maan ech dat? Ech dréien hei 3 Schrauwen dran an ech maan do e bësse Gaffertape ronderëm. Dat notzen wat do ass an dat iergendwéi weiderbréngen, dat ass jo och eng vun den Haaptmentalitéiten och vum D-Kollektiv an dofir passt dat dann och e bëssen heihinner op eis Plaz an Ech fannen dat ass spannend an dofir groussen Kompliment eich un déi zwou Ekippen, dass se sou schaffen. Nämlech déi eeleft Episod, mengen ech. Serge, wie kritt dës 4 Medailen? Ma déi Decisioun ass net esou einfach, well déi ganz Ekippen hei, déi zwee, dem Frédéric seng an dem Ella seng, déi hunn hei zimlech grouss Projeten opgezunn an intensiv Projeten opgezunn an dat och wierklech mat vill Begeeschterung a vill Gekniwwels. Gekniwwels fanne mir ëmmer gutt am D-Kollektiv. An jo, bah, d'Entscheedung ass awer esou, datt ech mech hu missen entscheeden a meng Decisioun fält dann awer op Team Ella. Déi, ech verstinn. Ok, what? Lo wësse mer, dass mer kreativ Saachen hunn a lo muss d'Maschinn halt eben nëmmen nach klappen. Definitiv ass dat e grousse Mood-Boost fir d'Ekipp. Ech denken, mir ware lo alleguerten e bëssen down, e bëssen hannendran a lo kënne mer erëm richteg Power erasetzen mat der neier gewonnener Energie. Ech si frou, datt mer et dowéinst, also datt d'Kreativitéit och belount gëtt. D'Decisioun ass esou, well do einfach vill Elementer dra sinn, wou eng Geschicht ronderëm erzielt gëtt oder wou eng Geschicht weider erzielt, déi wou dran ass. Also déi ass am Element dran an déi ass och an der Interpretatioun, funktionéiert och, dat hänkt einfach zesummen, do ass e roude Fuedem dran an dofir fannen ech, dass dat einfach méi Kapp a Schwanz huet an deem Sënn. Ech hat awer perséinlech och net domat gerechent, wou do d'Ella ukomm ass an ugefaangen huet seng Saachen do auszepaken, hunn ech mer geduecht, oh Schäiss. Team Ella huet domat schonn den éischte Präis an der Täsch. Wien Take Off gewënnt, do gëtt et awer nach esou richteg spannend elo. An elo mussen d'Ekippen hir lescht Astellungen un de Maschinne maachen. Ok Jonge komm mir gi rop fir den éischte groussen Test. Vollen Duerchlaf. Mir brauchen iergend eng cool Musik sou. Du. Se soll schaffen. Du, du, du. 3, 2, 1, Take off! Jo, ok, dat geet schonn. Dat geet och. Ok, ok, dat och. Go, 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 go. Tipp, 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 tipp. Bitte Laser. Jo, jo. De Starch war schonn doënnen. Wisou ass dee schonn doënnen? Ah, de Starch ass scho gaangen. Ok. Léit aus! Everything worked but the train didn't move. Dat awer net schlecht fir den éischten Test. De Rescht ass awer nach, de Rescht ass awer nach schaarf. Den éischten Test, do sinn déi éischt 6 Elementer duerchgaangen an dat huet eis mega gefreet, well dat ass scho guer net schlecht. Loris, firwat huet net funktionéiert? Wat huet net funktionéiert? Als éischt mol gi mer dem Sienna d'Schold, well hatt huet de Starch als éischt rulle gelooss. An dono ass an eiser Maschinn ee klenge Feeler gewiescht, dass dat, well dat hat nämlech den zweeten Deel vun der Maschinn aktivéiert direkt. Actually, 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 he didn't, he didn't glue the remote control to the thing. Ah, vläicht So huet when dat the gemaach. box pushed the remote control, it moved the whole remote control instead of turning the thing. So that's on you. Vläicht huet dat net gemaach. Cause the whole thing. Ok, ech stoppen hei. Ech mengen fir den éischten Test war et net esou schlecht. Dat dote klappt net mat der Bitzmaschinn. Dee Fuedem muss parallel hei riicht verlafen. De Marc an ech, mir wëssen net, wéi eng Bitzmaschinn funktionéiert. Dach, Bou! Dir wësst awer, wéi een e Fuedem oprullt. Ech sinn net gestresst, Mee kuck hei, mee dann da kriss de jo och, dat hei ass elo en einfache Fix vum Marc. Jo, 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 ech weess, ech weess. Wann s de, kuck hei. Joseph, stress net! Mä nee, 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 ech stressen net, mee kuck, ech weisen der just eppes, okay? Ech weess, wéi dee funktionéiert. Ech si mat mengen Nerven bal d'nämmlecht wäit drun wéi mat menger Maschinn, an zwar um Enn. Obwuel, dat géif heeschen, datt meng Maschinn funktionéiere géif. Dat ass mäi Frënd, dat do. Ech passen op en op. Non, mon ballon, mon frère! 3, 2, 1, lass! Non! Non, non, jo, jo, nee. Ok, egal, egal, dréck deen un. Weider, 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 weider. Da kucke mer, ob dat awer geet. De Rescht. Jo. Allez, Paul. Ne, allez, Ami. Ouh, dat ass. Ok. De Starch net gerullt. War inconsistent. 45. Allez, Zuch, allez, Zuch, allez, Zuch. Zuch, nee! End of, nee, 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 end of, end of try, end of, nee, wa, tout le reste pour remettre, ça dure une éternité. Jo, mee dir musst jo d'Problemer elo scho gesinn, dass der kënnt se behiewen. Ech giff et umaachen. Jo. Absolut, et ass en Test. Ok, on continue quand même. Dach, dach, das gaang, das gaang, das gaang! War net schlecht dat do, Sienna. Ech si ganz zefridden. Jo, ech och. Ah, dat ass eng Jück dobannen. De Jücken musse méi Gewiicht. 3, 4, 5, 6, 7. All de Rescht ass duerno duerchgelaf ab dem Zuch an engem Stéck duerch. Dat hat ech perséinlech net erwaart, well dat waren alles Elementer, wou mer ganz vill dru geännert hunn elo an der Lescht nach, well et, well se net gutt genuch waren u sech, se net, net genuch geschitt. Dat hu mer awer elo gemaach an dat freet mech enorm, dass déi elo klappen. Alles steet, ech hu elo just nach dat lescht Element ze kontrolléiere mam Jeewer an da kënne mer och déi éischt Tester ufänken. An dann maache mer no mat Mëttwochs. Et geet. Et ass elo Dance, mä et geet. Komm. Les Mauves, mir stelle schaarf an dat wäert klappen. Kann ee vläicht d'Waasser ausmaan? Shit! Dach, dach, en ass ugaang. Jo! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ah, merde. Ah, den Laser net zentréiert. Dat Blöd ass, datt mer kee Laser hunn, dee funktionéiert. Roueg! D'Lafband funktionéiert, den Domino vum Leslie muss nach eng Kéier kontrolléiert ginn. Dann duerno de Rescht huet funktionéiert an de Laser muss zentréiert ginn. De Laser muss Fokus kréien. War falsch positionéiert, mee dat ass ok. Lo kënnt der mer Froe stellen. Pardon, kanns du, ech wosst net wéi een dat ausmécht, kanns du dat dono eng, also. Dat ass bëssen, ja, duerchernee fir jiddereen, also. Ech hätt haut de Moie gesot, dass ganz kloer de Fred dee gewënnt, well hien einfach déi safe Maschinn huet an hien hätt scho méi Saachen déi kinne klappen. Mee elo mat deem heiten Test, Ella huet opgeholl, dat dote gëtt e Kapp-u-Kapp-Rennen. Och am VEWA agetraff sinn d'Léa Merino vun der André Losch Fondatioun an d'Isabelle Mossong vum FNR. Si wäerten herno de grousse Scheck un de Gewënner iwwerreechen dierfen, mee konnten sech et net huele loossen am Virfeld vun der leschter Course d'Maschinne vun de Finaliste kucken ze kommen. Also déi zwee Kandidate si wierklech ganz beandrockend, wat si fir kreativ Ideeën hunn. Fir all Element u sech ass wierklech schonn eng Erausfuerderung an dann fir den Enchaînement vun engem Element op dat anert hinzekréien. Chaque saison a sa particularité. C'est quand même, certes on peut dire oh ça fait déjà trois, ça se répète et en fait c'est toujours un renouveau. Ech wënsche mer, datt de Kandidat mat deenen 10.000 Euro vläicht op Pisten a Weeër ka beschreiden, déi em virdrun verschloss war, an datt en dat Beschtméiglecht fir seng Zukunft mat deem Gewënn do kann eraushuelen. Ce que je souhaite pour Ella ou pour Fred, quelle que soit la personne qui va gagner, c'est qu'ils conservent leur enthousiasme et l'authenticité qu'ils ont montré tout au long de leur parcours Take-Off et qu'ils le mettent en œuvre, qu'ils s'en servent dans leur vie future. Vue datt déi zwee aus dem LGL sinn, ech war selwer do an der Schoul, also den LGL gewënnt den Owend op alle Fall. Zwee Deeg laang hunn d'Ekippen Ella a Frédéric elo un hire Maschinne gebaut. Si hunn alles ginn, sinn iwwert sech erausgewuess an hunn och vill Iwwerstonne gemaach. Mee elo mussen se ophale mat bauen an 5, 4, 3, 2, 1 a Stopp! Ophale mat bauen, aus die Maus! No den zwee Deeg Bauphas dierfen béid Ekippen elo näischt méi un hire Maschinnen änneren. Net méi laang also, da kenne mer den Numm vum Gewënner vun der drëtter Saison. Mee egal wien d'Trophée an de Scheck haut mat heem hëlt, d'Leeschtung vun den zwee Finalisten bis heihin war impressionant. Si si jonk, si hunn nach keng Liewenserfarung bei mat esou eppes, weess de, an si maache esou eppes Gäiles. Dat ass, dat ass jo super. Ech menge mir hunn do alles erreecht. Wann si esou eng Maschinn maachen, hu mir schonn alles erreecht, wat mer wëlle bei hinnen. A lo, ween do gewënnt, jo, et muss e Gewënner herno ginn, ne? Mir maachen eng Show, mee egal ween, jo. Déi zwee Baudeeg waren, jo, ermiddend, haart, laang. Jo, scheiss net, war flott dat awer. Et huet ee mat de Kollegen eng eng riseg Maschinn gebaut, dat ass mega cool. Ella oder Frédéric, wien gewënnt Take Off Saison 3? Wiem seng Rube Goldberg Maschinn leeft vu vir bis hannen komplett duerch? A wie kënnt am noosten un 100 Sekonne Lafzäit erun? Dorëms geet et elo. Béid Finalisten hunn maximal 3 Versich fir hir Maschinn un d'Goen ze kréien. D'Spannung ass elo um Héichpunkt. Ella, du däerfs ufänken. Wéi fills de dech? Ech fille mech net méi. Ella, soubal s du prett bass, kanns de deng Maschinn starten. Jo. Komm mat, getrëllt, getrëllt. Ja. Nee. Shit. Was? Nee. Den, de Lafband, den Switch fir de Lafband huet net geklappt. Well dee Knäppchen, deen ass net méi grouss wéi hei de Fangernol. A genau dee Knäppche muss gedréckt ginn an och nëmme kuerz gedréckt ginn, well soss geet d'Lafband och einfach aus. Dem Ella säin éischte Versuch funktionéiert net an da mécht mech ganz frou, well dat heescht, dass ech eng Chance méi hunn op d'Victoire. Puer Wochen Aarbecht huet de Frédéric a seng Maschinn gestach. Wéi geet et lo bei dir dobannen? Ech sinn ultra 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 nervös, alles kënnt hei drop un, also se muss klappen, all d'Aarbecht soll net fir näischt sinn. Wann s de prett bass, däerfs de lassleeën. 3, 2, 1. Go! Oh fuck. Come on. Come on, jo dat dote geet. Oh ech muss matgoen, scheiss. Allez Kou, allez Kou. Come on, dee Ball och, dee Ball och, dee Ball och. Mir kënne waarden, mir kënne waarden. Ja, ja, okay. Come on, come on, den Zuch, den Zuch, den Zuch, den Zuch, den Zuch. Ja, okay, dat ass gutt, dat ass gutt. Nee, meng, meng Maschinn ass aus. Jo, bei mengem éischten Duerchlaf ass d'Batterie vun der Medizinkëscht platt, awer de Starch, an, an de Starch gouf eigentlech net aktivéiert. Mee deen ass awer aktivéiert duerch Random Happening, dat ass awer konform. An jo, do war vill gutt, net gutt, awer schlussendlech ass se dann awer hänke bliwwen an ass den Zuch net aktivéiert ginn. Mir hunn nach zwee Duerchleef an ech hunn se am Fong Confiance a meng Maschinn, datt se funktionéiere wäert. Alles prett fir den zweete Versuch? Oh no. Nee. Oh no. Nee. Nee. Oh nee. Ballon hänkt. Tennisball hänkt. De Golfball huet den Tennisball net gehit. An dat läit dorunner, datt ech de Wénkel vun eiser Ufanksconstructioun geréckelt hunn, fir datt de Ball mat der Ös schéin uewen um Tee läit. Awer de Marc hat et esou plazéiert, datt de Ball mat der Ös säitlech läit an dann ass de Wénkel vun der Schnouer natierlech anescht. Ech spieren et bis heihinner schloen, dem Frédéric säin Häerz. Zweete Versuch, go! 3, 2, 1, lass! Oh Mann! Shit! Dach, villäicht. Maybe. Waarden! Come on! Ah, säi Motor geet awer och futti. Allez, allez, komm! Du packs dat, du packs dat! Ja! De Karabiner war nach dran. Mäi Feeler, mäi Feeler, mäi Feeler, mäi Feeler, mäi Feeler, mäi Feeler, mäi Feeler. Mäi Feeler, mäi Feeler. Ech ka kengem d'Schold ginn, ech wëll och kengem d'Schold ginn, dat ass alles an nëmme meng Schold. Lo gëtt et richteg spannend. Zwee Versich hate mer schonn, leider och zwee Feelversich. Ella, lo muss et klappe, mee ech drécken d'Daumen, wann s de prett bass. Jo. Yes! Oh mein Gott, ja. Come on. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ja. Oh, Jesus. Ja, geht. Ja, ja. Oh ja. Nee, mach, mach, mach. Nee. Oh nee. Oh nee. Marc, mee du hues en dach getest. Hien ass un gewiescht, jo. Hien ass einfach net ugaang. Einfach sou. Seng Liti ass gaangen, dat heescht e krut den Input, mee e krut net. Da sinn d'Verkabelungen hanne falsch. Déi Hiersteller vun där Buermaschinn hunn e Safety an déi Buermaschinn agebaut. An dee Safety huet sech dann desaktivéiert, wärend mer et erëm opgeriicht hunn. Also dee Safety huet sech aktivéiert, wärend mer opgeriicht hunn. An dat mécht, datt wann halt de Knäppche gedréckt ass, dann d'Maschinn mierkt, ok, de Knäppchen ass gedréckt, mee ech soll net dréinen. An da geet en einfach iergendwanns eng Kéier net méi. Karabin ass raus. Oh, okay, lo blosen ass lo och net dat Intelligentst wat ech maache kann. E reegelrechte Krimi dat heiten. Dem Frédéric säin drëtten a leschte Versuch. Wann deen duerchleeft, da steet hei de Gewënner. Wann net, fänkt mer nees vu vir un an da kritt d'Ella nees eng Chance. Du bass prett? Ech si prett. 3, 2, 1, go! Oui, joli, bravo. Yes, yes, oui, yes, oui. Come on. Allez Maschinn, allez Maschinn. Oui, ja. Oui. Yes. Ok, Karim, come on. Watch out with the laser. Attention au laser, on ferme les yeux. Allez Maschinn. Pop. Ja, starch, go, go, go. Yes, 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 yes. Ja, rull, rull, rull! Bleif net leien, bleif, bleif net leien, bleif wierklech net leien. Ça avance, ça avance, ça avance, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Vive, Bien le dreimal Come on, come on. Check, ça, c'est bon. Oh, oh, okay, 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 okay. Come on, come on, come on, you can do it, you can do it. Ja. Come on, come on. Come on. C'est bien. 6, 7, 8, 9, Geet en. 10. C'est parti, le Medikit! Come on, zéi dach! Scheiss Maschinn! Déi zitt net! Ech verstinn et net! De Programm ass geschriwwen! Wat steet do? Batterie! Batterie! Schäiss Batterie! Dat gëtt et dach net! Kuck, dat, dat, bei eis war et och net mir. Eppes fir dat mir net Dat ass kënnen. crazy, Dat gëtt et what the net! fuck. Also déi Batterien, déi leie elo schonn 3 Deeg an där Hal, wou et kal ass. A mir wëssen all, Batterien, déi kal sinn, Halen net esou laang. Dat heescht, jo, mäi Feeler, mee ganz domm, well ech si mer bal sécher, dass se do duerchgelaf wier. Dat ass natierlech elo blöd. Ech hätt mer wierklech gewënscht, dass eng Maschinn elo duerchleeft mat 3 Versich. Jo, ech hu mech zwar elo bësse gefreet fir Team Ella, well, well jo, dat huet hinnen awer do nach e bëssen eng Hoffnung do ginn. Dat heescht, dat ass jo awer net schlecht. Dir kennt Take Off, da wësst der wat op iech duer kënnt. Mee gleeft mer, dëst Joer ass alles anescht. Dat ware meng Wierder am éischten Episod vun dëser drëtter Saison. An an där Saison do war scho vill anescht. A sou geet et och elo hei an der Finall weider. Dat hat mer nach ni, 3 Versich vun de béide Finalisten a keen ass duerchgelaf. Dofir hu mer elo e Stiechen. D'Finalisten maachen sech elo fir een allerleschte Versuch prett. Wann hir Maschinn beim nächsten Duerchlaf iergendzwou hänke bleift, dierfen si se ustoussen, fir dass se weiderleeft. Um Enn gewënnt also dee Finalist, deen am mannsten huet missen agräifen. Ass allerdéngs och do Gläichstand, gëtt gekuckt, wien vun deenen zwee am noosten un 100 Sekonnen erukomm ass. De Chrono gesinn d'Kandidaten dës Kéier allerdéngs net. An egal wat elo geschitt, no den nächste Versich wësse mer, wien Take Off 3 gewënnt. Ella, du däerfs. Dann klappt dat Element, wat bis elo ëmmer geklappt huet, net. De Mast bleift quer an sengem Tube stoen, deementspriechend geet en net erop, deementspriechend drëpst näischt a meng chemesch Saachen do. Ech hat mer scho geduecht, ok, wa mer drécken däerfen, muss ech de Knäppche wahrscheinlech selwer drécken. Ech denken mer esou, what the fuck bro, firwat dréis de lo duerch? Sou déi Spillchen, ech weess se gouf e bëssen iwwert den Dag abuséiert. Ob 3 mol duer geet, weess ech net, well ech hunn éischer och am Gefill, datt de Fred elo zwee, eng bis zwee Kéiere brauch. Mee Take Off Luck war bis elo op menger Säit. Dat gëtt mer schonn e bësse Mutt, well bis elo dat meeschte Pushes, wat mer gebraucht hunn, wa se wierklech schaarf war, war zwee. Dat heescht, ech wëll net soen, d'Victoire ass a menger Täsch, well dat ass se ni, dat hu mer elo gesinn. Awer jo, et gëtt mer schonn net dat Gefill vun direkt Defaite. Beim Ella huet elo missen 3 mol nogehollef ginn. Fred, du wëlls a muss dat besser maachen. Ja, ja. Wann s de gewanne wëlls. Allez, leschte Versuch. 3, 2, 1, go! Also ech starte meng Maschinn an direkt de Moteur huet net genuch Kraaft. Et geet zwar un, mee en huet net genuch Kraaft fir de Ballon explodéieren ze loossen. Ech mengen de Moteur seng Batterie ass och un Enn vu sengem Liewe komm. Kanns erof goen. Ah dat gëtt et net, dat gëtt et net. Ech hat et 4 mol getest virdrun, e lung a genau der nämmlechter Positioun, de Ball lung a genau der nämmlechter Positioun. Awer et wollt net. De Ball beweegt sech kee Mucks. Dat ass domm. Looss et wierklech net drop ukommen, gell? Looss et wierklech net drop ukommen. Ass gutt. Rull, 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 rull! Jo, rull! Give it time, give it time, give it time. Rull, ech schwieren der! Come on, come on, you got this. Wann se nach ee Push brauch, da sinn se iwwer Zäit. Nach eng Saach, et muss nach eng Saach mat goen. Dat stach. Deen zitt scho mat méi Force. Jo, Zuch. Dat doten ass genuch Vitesse. Come on, come on, come on, Zuch, come on. Da war. Ok, do it. Är ka lo net. Den Zuch bleift stoen an kritt et net méi gedréckt. Dat huet mer esou de Mutt erausgezunn, well dat heescht, dass mer net d'office gewanne kënnen, well mer en drëtten Agrëff musse maachen. Dräimol. 3. 3 pushen. Zäit, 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 et geet op Zäit. Et geet op Zäit. Komm an Buzzer. Och 3, och 3, och 3, och 3. Nee, et war, si haten zwee. Ok, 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 ok. Take off, léisst eis choicen. Wisou gëtt et esou vill Tension? Wat ass dat? Ey komm, fair game. Wéini kréie mer et gesot? Esou eng gutt Finall gemaach. Egal wat gemaach. Ga. Ech sinn einfach frou, dass et eriwwer ass. Gewonn oder verluer, hin oder hier, ech sinn einfach frou, dass ech, dass, dass dee Stress eroffält. Ech mengen, mir ware méi kuerz wéi si, well de Fred huet laang gewaart. Awer wann een den Duerchlaf mécht, da geet d'Zäit esou vill méi séier ëm. Wéi wann een nëmmen nokuckt. Si hu mer alles scho verbrannt, alles verbrannt am Gehir. Ech hu mech awer trotzdem, also jo, trotzdem war et nach spannend an ech hu mech mega gefreet. Jo, mee do hu mer nach ëmmer kee Gewënner, do musse mer nach d'Zäit kucken. Jo. Wat war dat eng Saison a wat war et fir eng Finall? Dem Ella an dem Frédéric hir Maschinne sinn duerchgelaf an allebéid hu se missen dräimol intervenéieren. Dat heescht, et gewënnt deen, deen am nootste bei 100 Sekonne lant. Et huet keen exakt 100 Sekonnen erreecht. Mir hunn zwou Zäiten, eemol 131 Sekonnen an 113 Sekonnen. Déi Zäit gewënnt. An et ass d'Zäit. Vun dir, Frédéric. An domadder gewënnt de Frédéric Take-Off an de Geldpräis vun 10.000 Euro! Merci villmools. Mee och beim Team Ella kënne se sech freeën iwwert de Kreativitéitspräis an 5.000 Euro fir déi zweet Plaz bei Take Off. Jo, ech hat et net geduecht. Et war ee Rollercoaster vun Emotiounen, vu Gemütszoustänn, awer schlussendlech war et de ganzen Effort wäert. Ech kann net méi. Oh, ech si frou, datt et fäerdeg ass. Ech sinn, ech sinn traureg. Et ass esou frustréierend, esou vill Aarbecht an eng Maschinn ze stellen. Et huet sech jo enorm dru ginn an jo, et ass natierlech an ass natierlech eng Enttäuschung, jo, war mega no drun. Batter an déi Pëll ze schlécken dann. Jo, ech muss elo mol no Take Off meng Première packen. Take Off war eng Experience. Ech wäert och Take Off nach weider a mengem Liewe wahrscheinlech hunn. Ech muss soen, dass ech richteg houfreg sinn op mech selwer. E risegrousse Merci un iech alleguer, dir waart a sidd fantastesch Kandidaten. A wann dir doheem iech elo sot, mir wëlle méi dovunnen, gitt eis méi dovunner, mir wëllen eng véiert Saison vun Take Off, da soen ech just esou vill, No Take Off ass virun Take Off. Bis ganz geschwënn also bei 3, 2, 1, Take Off! Eriwwer? Wéi? Ech hat just geblinzelt. Doucement, doucement. Richtung meng. Dat Ganzt brauch heiansdo bëssen. No way. I think it's this one. Ass e seriö? Take Off, eng gemeinsam Initiativ vun der André Losch Fondatioun an dem Fonds National de la Recherche.